Eccu un piattu chì mi piace, una bona suppa corsa. Bona suppa, nè? Andè. Andate pianu ch'avemu tempu. Ùn ci hè nunda di megliu chè una bona suppa corsa. Teni, prova cun què per vede. Ok, d'accord, ouais. Ouais, salut, salut. Bonnie, Bonnie, j'étais avec mon pote Hugo au téléphone, tu vas rire. Il me plaignait. Il m'a dit : « Mon pauvre ami, tu es marié avec une femme corse, mais elles sont comme les Italiennes, elles gueulent tout le temps. » Alors moi, je lui ai dit : « Non, la femme corse, c'est la meilleure des femmes. Non seulement elle sait tout faire, mais en plus, la mienne, elle me chouchoute. » Tu me sors la viande du congélateur pour midi, s'il te plaît. Ouais, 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 ouais. Ça fait longtemps que je l'ai pas vue. Tu sais, lui, il vit en Russie. Alors lui, je sais pas pourquoi, il voit la femme corse comme une tortionnaire. Tu vois un peu, toi, les a priori. Tu me la sors, cette viande, oui ou non ? Oui, pardon, chérie. Oh. J'y vais. Gna, gna, gna. O Surè, va bè. Iè, super. Ùn hai micca bisognu di a vittura, possu piglià? A pigliu. Fai e dumande risposte, nè? Fai da manghjà stasera è dopu fai i piatti, nò mè. Allez, va bè, oh, per un'eculugista ùn sì micca altruista, eh? Mancu appena cristiana. Perchè cristiana? Ti pigli per Gesù Cristu? Sò più vicina eiu di Gesù Cristu chè tù. Ah! Allora mì, fà cum'è ellu. Ti ne vai à pedi pulitrini. Allez! Allez, viaghja! Allez! Dai. Oh, a sai induve no simu quì? Ùn aghju da sapè. Au garage de Jojo Multiservice. Nò, quessa sì, babà, ben intesu, nò. Quì simu in a prima casa chì sia stata fatta in Caracutu. Ah, oh. Ghjè u mo arci arci babbone chì l'hà fatta in 1769, veru? Ghjustu dopu a battaglia di Ponte Novu. Bè, perchè ùn hè u babbone chì hà fattu Ponte Novu? Sicuru, è d'altronde l'hà fatta ghjustu dopu a battaglia per piattassi quì, veru? Quì era una spezia di grotta, veru? Serai ancu fieru, nè? Chì u to babbone abbia fattu à Ponte Novu. Sicuru. D'altronde, u rè Luigi XV li avia fattu tamanta medaglia cusì. Cusì. Ci guardemu un film stasera? Oh nò, perchè? Quantu stà cù mè quì stasera? Ùn aghju nunda à fà. U mo figliolu si dà à mo mamma, dunque possu stà quì cun voi à guardà un film. Nò, ùn vogliu micca datti 20 euro per stà cù mè stasera, nò? Ùn stò micca per travaglià, nò? Stò cun voi per vede un film, senza paga. Ah, senza paga? Innò. Ah, allora hè cum'è s'o m'occupava eiu di tè stasera. Eccu, s'è vo vulete. Ah, allora mi dai 20 euro è poi stà. È à chè? Tu sais que tu as de la chance d'être marié à une femme qui ne te fait jamais de crise de jalousie. Ouais. D'ailleurs, j'en parlais récemment avec Betty. Betty ? Qui c'est, Betty ? C'est personne. Je te fais une blague. Ah. Il y a pas de Betty, alors. Mais non, non, non. C'est sûr ? Oui. De toute façon, Betty, c'est un nom de pouffe, ça va ? Bè, à volte ci hè affari ch'ùn capiscu micca, eh. À volte solu? Oh. Bè, per culà in paese ci hè una sola strada. Ci anu sciaccatu un focu rossu, allora spiegami. È allora, ùn hè bè, s'hà da sviluppà u paese cusì. Chì s'hà da sviluppà? Ùn ci pò mancu culà a ghjente, ùn ci pò mancu. Allez, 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 allez. T'aghju da spiegà, ma capì. Senti, u cunnosci u paese Olmetu? Iè, u cunnoscu, iè. È allora, u cunnosci per via di chè? Ai, dilla. Per via di u focu rossu. Voilà, per via di u focu rossu. È viderai chì per via di u nostru focu rossu, u paese di Caracutu hà da esse cunnisciutu in u mondu sanu. Chì dicu u mondu sanu? Di l'universu sanu! Bè, avà li facciu u so contu Twitter subitu subitu. Love me Twitter, love me Twitter, Caracutu in the space. Ùn capiscu micca. In Aiacciu hè chjosu tuttu. Ùn ci hè manera di fà e cummissiò. Ghjè isula morta o chè? Nò. Allora, chì si passa? Un barbutu s'hè fattu ammazzà. Basteria. Dopu hè vultatu, nisunu sà da induve, era torna vivu. Avà. Iè, è dopu hà scuntratu i so amicacci è hà spiccatu u volu sinu à i Niuli quassù, tandu 2000 anni fà tutti i supermarcati sò chjosi. Ghjè l'ascensione, allora dilla subitu! O sega! O, ti piace, Accio?